All rest without a trace. เดี๋ยวก่อนเขาชอบแซวเขาแซวกันโหดมากเลยเซโนเบดเบรดออฟเดอะไวล์ I'll find you. โอ้โหคนใน OS เราก็ปากใช้ได้เนี่ยจริง เดี๋ยวที่เราเห็นอะไรกราฟิกสไตล์นี้เราเป็นเวลตัววายไปหมดแล้ว This is where you were. ๆโอเคฮะตอนนี้ร้อยขอบคุณแล้วนะฮะสวัสดีทุกคนด้วย มีจดหมายบินมาพร้อมตาประทับสีแดง I got an invitation to join Smash. นั่นไง ไอ้เหี้ยโอ้โหจบครับเรียบร้อยเนี่ยครับผมตัวละครนะครับผมของซูเปอร์สมาร์ทครับโอ้โหกูเล่นแน่นอน Sit back and leave it to me, Rex. เซ็งที่เป่งเลยว่ะ โอ้สุดยอดโอ้เอ๊ะจากเซโนเบตตัวนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่อ่ะพี่จำโง่ ตัวที่สอง ตัวที่สองแต่เป็นตัวแรกของภาคสองที่มันลง โอเค Genius. You pretty much owning them. โอ้จะบอกเลยฮะว่ามาจังหวะได้ดีมากครับเพราะว่าเพิ่ง There are no push-ups. รีฟิกไปเองนะครับผมตอนนี้ฟิกของทั้งคู่นะครับมีตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยเขาเพิ่งรีเลยเพิ่งรีออกมาขายเพิ่งรีวางจำหน่ายเลยครับ ไอตัวชุดขาวอ่ะ ใช่ครับใช่ครับ Let me handle it. ผมชอบแล้วคนบ่นกันเพียบเลย เฮ้ยนี่ไง เอ้ยมีเหรอ ก็เป็นเอโคไงเป็นเอโคไฟเตอร์ เฮ้ยนี่ไงโอ้โหแล้วมาคู่กันด้วยเย้ Mithra. โอ้โหแล้วคิดดูดิฟิกกำลังมาด้วยแล้วกูจองไม่ทันด้วยนะรอบรีเนี่ยน่าโมโหใช่ไหม Not a bad now. Coming through. ไวฟู Big sculptor. Rosane. Ray of punishment. โอ้โห ทำไมภาพนิดนึงฮะระบบของเรามันก็จะประมาณนี้ใครที่อยากจะคุยกับเราไปด้วย แล้วก็ดูภาพแบบลื่นไหลไปด้วย ก็เปิดต้นทางของทาง Nintendo Direct ไปด้วยแล้วกันนะครับผม ผมโพสต์อยู่ให้เรื่อยๆนะครับขออภัยในความไม่สะดวกนะครับระบบอันนี้มันต้องเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ Serious fight. Blinding speed. โอ้โห Together, เชฟ nothing can stand our way. Quite the spectacle, aren't they? Wait. โอ้โห ดันใหม่เหรอแอปใหม่ ใช่ต้องเป็นฉากของเขาไง Funny I was a while. โอ้โหเด็ด ก็ ว่ะ เท่ดีนะ คนที่ชอบเซโนเบก็น่าจะชื่นชอบ ผมชอบตรงที่ Nintendo มันไม่ทิ้งจริงๆนะไอเกมเนี้ยยาวเลยเล่นมายาวจนถึงขนาดนี้เลย Lend you a hand. ทาง เช ฝั่ง ฟ อเม มาไม่ ริกา ตาย ฝั่งอเมริกามีคนบอกว่าทำไมไม่ใช่ตัวละครใน Among Us ฮะ ใจเย็นๆก่อน Sure did. With our power. จะบอกว่าคอมเมนต์ต้นทางนี่ตอนนี้คนดูล้านหนึ่งแล้วนะ แล้ว เหรอ คนแม่งด่ากันแบบบรู โคตรเดือดอ่ะ บรู ไม่มีใครแฮปปี้ I won't go อั easy นนี้คือ on ตัว you. ละครตอนแรกใช่ไหมที่เรามี ต้องครับ ใช่ อันนี้ภาคแรกครับชักอ่ะ 1 กับ 2เจอกันว่างั้น เออ ซึม เรียบร้อยนะครับ ไม่ ซู ฮื เปอ อ ร์ ฮา สมาร์ทบอสนะครับคอสกับเซโนเบดคอลอนิคอล2นั่นเองครับ เย่ ก็ตามที่เราคาดเดาครับ เรียบร้อย Hello, everyone. It's been a while. I'm Shinya Takahashi from Nintendo. เราปิด close caption ไหมครับ ปิดตรงปุ่ม CC มัน Last ขึ้น year, ซับซ้อนกัน we delivered some Dai, news okay, through a Kap. series of Nintendo Direct mini Wow. presentations. However, we haven't been able to present a อะไรนะ We appreciate your continued support. Okay, what you just saw was the reveal trailer for the newest fighter in the Super Smash Bros. Ultimate game, Pyra and Mithra. They originally appeared in the Xenoblade Chronicles series as Rex's 2-in-1 ally. Please look forward to seeing their moveset in Super Smash คืออะไรวะ Bros. ตัวนึง Ultimate. เขาไปดูสตรีมมึ This งเนาะ fighter releases in March, so we hope you'll stay tuned just a bit longer. All right, let's continue with our first batch of Nintendo Switch headlines.
stumble toward greatness when Fall Guys Ultimate Knockout comes to the Nintendo Switch system summer 2021. You have 22 minutes before the solar system is destroyed. Venture into the vast reaches of space to uncover the secrets left behind by an ancient civilization. You have 22 minutes. After that, the sun will explode and the solar system will be annihilated. However, everything will reset, allowing you to continue exploring while retaining information you gathered. By repeating these cycles, you'll gradually unravel the mysteries hidden in the universe. What messages will you discover? How can you prevent the sun from exploding? From Nintendo history are coming to North America for the first time. ก็เป็นตัวคล้ายเกมเหมือนนั้นปะ Localized in English and modernized for the Nintendo Switch system. Suspense, drama, and twists and turns await at every corner. You'll be on the edge of your seat as you dive into these deep narratives set in Japan. In one game, you'll solve a complex murder case surrounding a wealthy family in a haunted village. ยังไม่มาเลยยังไม่เปิดเลย But that's not the only case to crack. 一人で教室にいると後ろから誰かの呼ぶ声がする In the other game, you'll investigate a supernatural rumor after a mysterious death to free students from a sinister nightmare. Interrogate suspects and hunt for clues to piece together these chilling conundrums. Can you figure out who the culprit is before it's too late? 助けてここから出して自分の目の前に血染めの少女が立っている Uncover the deadly truth in Famicom Detective Club The Missing Heir and Famicom Detective Club The Girl Who Stands Behind. Coming to Nintendo Switch May 14th. Pre-orders begin today on Nintendo eShop. A new age of battles begins. ให้กูไปขื่ออะไรกันเนี่ยกูเพิ่งตื่นกูเบลอๆอยู่กันเนี่ยกูพยายามเข้าใจอยู่ใช่ไหมเฮ้ยเฮียเริ่มติดเสียงทำโก๊กเหรอโคตรชอบเลยเพทูเนี่ยThe latest entry in the Samurai Warriors franchise is coming to Nintendo Switch. Dive into the history of the Sengoku period as the series now shines the spotlight on Nobunaga Oda and Mitsuhide Akechi. Character designs and visuals have been revamped for this installment. Unleash บอกเลย high-octane moves เพทู in กูอะเซฟ electrifying กูแบบ 1 versus 1,000 เฮีย battles. โคตรเทพ In Samurai Warriors 5, slashing its way onto Nintendo Switch summer 2021. เกมที่เล่นกับเพื่อนที่สนุกที่สุดแล้วจริง The vast world of Fadia Okay. awakens. ๆนี่กูก็เล่น After 20 long years, Legend of Mana featuring remastered HD มันเก่ามาก graphics เก is มเนี้ย coming to Nintendo Switch. You'll set off on a journey to find the mystical mana tree seen in a dream. Before discovering the world map is empty. During your travels, you'll acquire special items called artifacts. Place them on the map to bring towns, dungeons, and other lands to life. It's up to you on when and where to place artifacts, as well as how to advance the story. Join forces with characters, each on their own personal quests.
Square off against fearsome monsters. Or take a break from adventure and rest up at home. ฮัลโหลที่รัก The music has been rearranged for this enhanced version, and you can alternate between the new arrangement and the original soundtrack. Other เนี่ย features เขา have นอน been ต่อ added, นะ including ใช่ the ability to turn off enemy encounters, as well as the Okay. new minigame Ring Indeed, Ring huh? Man. Legend of Mana will launch on Nintendo Switch June 24th. อ้าวกูจะต้องตื่นเลยหายมันตัดมันเตอร์ฮันเตอร์เวอร์ไงภาคใหม่อ่ะ ที่มันจะลงสวิตช์อ่ะ มันเป็นมอนฮันอะไรวะ ชื่อคำมอนฮันอะไรวะเนี่ยจำไม่ได้ให้มันมีชื่อภาคแล้ว ถามโรลี่ติดตามอยู่กับพี่ป๊อปไม่เคยชอบเล่นมอนฮันกูซื้อมอนฮันมากูเล่นไม่ถึงชั่วโมงอ่ะกูซื้อมาทั้งเวสีทั้งคอมอ่ะซื้อมาไม่ได้เล่นอะสีไม่ได้ซื้อหรอกมันแถมเป็นมอนเตอร์ฮันเตอร์อะไรวะภาคอะไรนี่แหละทุกอย่าง So it's finally beginning. Go assemble the ก็เห็นบอกว่ามันจะเข้าคอนโซลก่อน 50 years ago, Kamura Village was attacked by the Rampage and Magnum Malo. And we suffered some devastating casualties. How can we fight against that? Our hunter is about to face the biggest challenge yet. No! We can't lose this gauge! Pull yourselves together! You're not getting any! Let's go, everyone! Go rampage somewhere else! You listen to me now! Here it comes! Watch out for the apex! Do not let it pass! The rampage. How long do you think it's going to last? มอนเตอร์ฮันเตอร์ไลท์ Noah, ฮันไล start ท์ preparations right away. โอเค We're here to offer assistance. We must stop the calamity. โอ้โหเฮียสวยชิบหาย That was the latest trailer for Monster Hunter Rise from Capcom. How will our heroes fare against these ferocious monsters? Stay tuned for the latest installment in the Monster Hunter series, launching March 26th. Next, ไม่ได้ตื่น please กูยัง take ไม่ a ได้ดู look at this. ยังไม่ได้นอนเลยกูนั่งดูไอ้ มาริโอมาริโอบัตตี้ เที่ยกูไม่นั่งดูสวีทโฮมมาใน Netflix เนี่ยเพื่อนดูรอบที่ 5 แล้วเนี่ย Study the wind and terrain. Super Rush Take your time to think things through. มาริโอบัตตี้ Swing. กูไม่รู้ว่ากูอินนะกูชอบเล่นมากเลยกูซื้อสวิตช์มากูเล่นเกมเฮียนี่แหละคุ้มสุดละ On courses filled with lush natural scenery. จริงมันก็ Nintendo ยุคเก่าไงไอ้ Nintendo ที่มันเป็นเครื่องอ่ะที่มันไม่ใช่สวิตช์อ่ะ And a scan that lets you examine a เออ course's terrain. มันก็มีแต่พวกอย่างนี้ไงพวกตีแบดตี These กอล์ฟอะไรเงี้ย features can help you ace your shots. ตั้งอย่า In addition to button controls, you can also use motion controls. เห็นไหมไอ้เหี้ยมันเรียนแบบกันเลย Controller like a golf club. Gently swing the controller to have your character swing in the game, letting you easily enjoy the sensation of golfing. มึง เกมไอ้นั่นนะ ไอ้ กูตอนแรกกูว่ากูจะซื้ออยู่ วงแหวน There are several modes with new วงแหวนที่พา elements คิดดี truly ไม่ได้ bring the heat to Mario ไม่ Golf, ได้เลย including this one, Speed Golf. Here, it's always your ไอ้ turn. เหี้ยได้เวลาเหนื่อยอีกแล้วเหรอ Everyone tees off at the same time, then you'll race through the course to reach your ball. Give it another whack to get it closer to the hole, then keep going. Outpace your opponents to come out on top.
Your golfing skills aren't the only things at play. มาริโอกูไม่ได้ชอบพระเอกเลยเฮียกูชอบไปเฮียเต่าอ่ะชอบสุดละ Oh, did we mention ชื่อว่าอะไรนะ story เบราว์เซอร์ป่ะ mode? As a Mii character, you'll start out as a rookie and develop your ต้องเล่น golfing skills while interacting ไม่ with น่าเล่นอยู่ various Mushroom Kingdom characters. Level up with experience points earned during matches. Then, allocate points to different stats, allowing you to ก็ develop your ไอ้เฮียถ้าแบบ character however you ถ้า like. สวิตมัน You ท can also ำ use มาริโอ your ไม่ดี Mii ก็ in versus play. แล้วแต่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไอ้เฮีย When Mario Golf Super Rush swings onto Nintendo Switch June 25th. ให้กำเนิดมาไม่ใช่เหรอ Begin on Nintendo eShop ใช่ after Nintendo this presentation. ใช่ ใครบอกเลยเพราะส่วนมากมันก็ดังกับเกม This นี่แหละ game in the Mario Golf series adds new gameplay for multiplayer modes, as well as the familiar golf gameplay with easy-to-learn controls. Please look forward to this game on Nintendo Switch. Let's move on to more Nintendo Switch เอาจริงนะ headlines. ยังเล่นเกมเฮียนั้นยังไม่จบเลยยังเล่นไม่ถึง Check ไหนเลย out these games coming to เกมที่เขาฮิ Nintendo ตกันอ่ะมันชื่อเกมที่อะไรวะ Return to the unforgiving world of เออ Pandora in Animal Diablo Crossing the อ่ะ Borderlands. Play as the Hyperion lackey Reese and the quick-witted con จะ artist กลับไปเล่น Vivi ดีวะ as you set out to recover โอ้ a ขี้เกียจ mountain เปิด of เครื่องเลย cash. เฮียแบตหมด ไม่ได้ชาร์จเลย Borderlands 2 and 3. This game includes all 5 episodes, filled with classic Borderlands เสื้อ humor. ผ้ามันการ์ตูนว่ะ Gangsters, bandit lords, and vault hunters are just Oh, a handful of game the here. obstacles you'll encounter in this choice-driven narrative adventure. Embark on a wild ride when Tales from the Borderlands launches on Nintendo Switch, March 24th. 32 of แพง Capcom's ชิบ most หายแล้ว beloved มึงรู้ป่ะ arcade รู้ classics ว่า are ในส coming ตรีม to แพงหู Nintendo ฉีกเลยเกม Switch. เฮียเนี่ย Rewind gameplay, adjust game speed or difficulty, and select from a variety of display options to relive that sweet arcade goodness. Get 1942 มาไทยมึงต้องมาแล้วแหละไอ้เหี้ยนั้น Midway เกม for เหี้ยน่ะ free. Then purchase game packs or the มึงเล่นกับ standalone กูแล้ว Ghosts จ and ริง Goblins add-on to build your collection. Local ๆบอก co-op เลย is โคตรเกรียนอะ also เกม available. คนเนี่ยคอนท่าไอ้เหี้ย Nostalgic itch when Capcom Arcade Stadium launches คอนท่า later พวกมอเตอ today. ร์คอมแบทพวกอะไรอย่างเงี้ย Brains. As a zombie, you just can't get Indeed. enough of them. In this action game from Aspyr, you'll build your zombie horde and take revenge on the city by turning humans ทำไมรู้สึกว่าภาพมันก into ากๆวะ undead. Replenish your bodily arsenal of sputum Oh. head, gut grenades, and more during your grisly mission. This city ain't no match for a dead man. เราเล่นเป็นซอมบี้อย่างเงี้ย Rebel ใช่ไหม Without a Pulse eats its way onto Nintendo Switch March 16th. Pre-orders begin today Mm. on Nintendo eShop. อันนี้ผิดหวังหน่อยเกมเนี้ยผิดหวัง It's Travis Touchdown versus Assassins. Wait, aliens? Aliens have invaded Earth. Hold up, is this even the right game? Anyway, after annihilating an entire city, the aliens have taken over and now host an intergalactic superhero ranking tournament to decide Earth's Ayo. fate. ได้อยู่ As ได้อ the ยู่ crass beam katana wielding assassin Travis Touchdown, น่าเล่นอยู่ you'll need to เล่น find อยู่ your way to the top to save the อะไร world. เงี้ย Hey, not so fast. To enter each boss fight, you'll have to do some odd jobs around town and earn enough to pay off the entry fee. You'll then face off against a slew of unusual opponents. Most of them aliens with some crazy tricks up their sleeves. Study their tactics carefully to gain the upper hand in combat. เรามาลงกี่เกมเนี่ย An improved Death Glove, you'll have access to a variety of deadly skills that can be customized and upgraded before each match. The fate of the world is at stake, so get ready to kick some, whatever aliens have that you can kick. Anyway, it'll all make sense when No More Heroes 3 lands on Earth. Or, you know, Nintendo Switch, August 27th. Exterminate demons in heaven. As above, so below. Why do they need assassins in heaven? To do someone's dirty work. เย้ เดี๋ยวไม่รู้กูเพิ่งไปดู23ซาเวตย้ายไปอยู่บูมมา Can't rely on yourself. God's judgment has nothing to มัน do ก่อ with it. มันก่อบางพวกดีกว่า
ถ้าถามว่ามันก็น่าเล่นอยู่นะ Uncover Heaven's Mysteries in Neon White, coming to Nintendo Switch, Neon Winter White. 2021. The DC Superhero Girls are here to save the day. Hi everyone. everyone. Girl. My name's Barbara Gordon, aka Batgirl. I'm always inventing new gadgets to fight crime, like my Girl. batarangs and Bathook. This is Supergirl. She's super strong and has heat vision, plus super breath. And let's not forget Wonder Woman, an Amazonian warrior who wields the lasso of truth. Along with our friends Green Lantern, Bumblebee, and Zatanna, we fight evil supervillains to keep our city safe. But we're not just about the super life. We also have our school lives, and trust me, there's never a dull moment at Metropolis High บี School. ซีอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่กับบีซีอ่ะเอางี้ดีกว่าอยู่กับบัตเทอร์บัตเตอร์ด้วยก่อนอย่าง And maybe take some photos to share on Superstar Post while we're at it. Hey, I got a comment already. Nice. Ooh, and I เอาอันเดอร์บัตเตอร์ก็คือดีซีคืออันเดอร์บัตเตอร์ something really bad is threatening the city. No one could have seen it coming, but when justice calls, you can count on us to answer no matter what. We've just got to make sure no one figures out our secret identities. DC Superhero Girls Teen Power heroically soars onto Nintendo Switch June 4th. Shuri. Ready the juice cannons and prepare for battle. อ๋อเกมที่แพงชิบหายกูซื้อมาเท่าไหร่วะ2,000ต่อเกมนี้เนี่ยกูชอบเล่นนะซื้อมากูเล่นได้ไม่กี่วันอะถ้ามันมา Nintendo กูน่าจะซื้ออยู่คนน่าจะเล่นเยอะกว่า PC กูไป PC แล้วเนี่ยกูต้องไป PC ใช่ไหม Who will join you in your adventure? Hint, anyone can. Band together on a quest to face evil and save faces. Miitopia is coming to Nintendo Switch. Cast Mii characters in various roles across the kingdom. Turn your favorite people into your allies, or even make someone the nefarious Dark Lord. Makeup has been added as a new feature in this game. Glam up your Miis and get them ready for adventure. There's also a new wig feature, letting you go wild with your Mii creations and make them even more fabulous. In the world of Miitopia, relationships are key. So consider spending some quality time with allies to strengthen bonds. This can give you an advantage during battle. If your relationship's sour, though, things might take a turn for the worse. Whoa! You can have a horse as an ally? That sounds pretty darn good. Care for it, and it'll lend a hand, or poof, in battle. Venture with friends and familiar faces in the lighthearted romp Miitopia, coming to Nintendo Switch May 21st. Pre-orders begin today on Nintendo eShop. Super Mario themed items are coming to your island. Animal Crossing Mario 5th anniversary themed items คือไม่ได้เล่นเลยเฮียกูซื้อมาเนี่ยเล่นไม่คุ้มตังค์ที่กูซื้อมาเลย Familiar items like the Super Mushroom and the Question Block can be ordered in-game as furniture items. So place them however and wherever you'd like. You can also place 2 warp pipes. แค่ทำให้เหมือนมาริโอแค่นั้นเอง
then use them to travel between locations on your island. Hey, why not try recreating the Mushroom Kingdom? A free update for the game launches February 25th. After downloading, คือคนที่มีเกมแล้วก็คือไปอัปเดตเลย items will be available via Nook Shopping starting โอเค March 1st. Keep an eye on the official Animal Crossing แล้ Twitter วกูต้องมา account for เสีย the ตังค์ latest ซื้อ information. ชุดโอเค We hope you continue enjoying life เดี๋ยวนะ on กู your นั่งฟาร์ม island. ทั้งวันก็ได้นั่งเล่นคอมไปก็นั่งเปิดไป How was that? These collaboration items will be released as part of the Super Mario Bros. 35th anniversary events. Please wait a bit longer for their release. Speaking of which, last week, we had the global launch for the Super Mario 3D World plus Bowser's Fury game. We hope you enjoyed that Mario adventure as well. Next, we have another game to show you. He leaves us no recourse. Swords! Never. S-Frost will answer for its crimes today. Are these the wages of loyalty? Raised earth and burnt corpses. You and no other must ไม่ decide ฉี่แบบ how เขา to ฉี่เหรอ proceed. Today you burn. Must be the beacon others look to when the night is darkest. Together with these fields. โอ้พี่โมโดนพี่โมปะเนี่ย ก็คิ I ดว่า promise to เดี๋ยว do ดูก่อน all in my power to see us through ใช่ this อะไร fight. Triangle Triangle ที่ โอ Far เค away lies the continent of นอร์ Norzilia, ซีเลีย comprised of 3 nations ดิ and นแดนนอร์ซีเลีย far, far away lies the continent. The constant ไม่น่า feelings จะใช่ among ไทม์ไลน์ nations หรือว่า over these อยู่ใน precious จักรวาลเดียวกันกับ resources ออโตพาดปะ eventually ignited into a great ไม่รู้อะน่าจะไม่เกี่ยวเลยนะ salt iron แต่ว่าใช้เอนจินหรือว่าระบบการทำภาพเหมือนกันใช่ปะ มีคนพิมพ์มาออกโตพาดเอ็มเบลมกูว่าใช่ the realm once again. บอกเลย ผมบอกเลยว่า ใช่ Fiery ผมบอกเลยว่าแบบช่องแชทของอเมริกาเนี่ยเรียกว่าดุดันนะฮะดุดันแบบดุดันจริง their downfall. อีกคนหนึ่งก็พิมพ์มาบอกออโตพาดแท็กติก เป็นเกมเก่าเหรอ ผมไม่รู้อะ Tactical RPG. เฮ้ยแต่ไออย่างเงี้ยผมเล่นนะ อาจจะเล่นนะ A character's attack range. ผมชอบสไตล์ภาพมันอะ เฮ้ยสวยนะ มันก็ออกโตพาดเอ็มเบลมจริงๆกันแหละ ๆพูดแต่เราไม่ได้เห็นเกมแนวนี้มานานขนาดไหนแล้วเนี่ย Your forces can use the terrain and other elements. เอาจริงนะพูดตรงๆนะ ถ้าไม่รักจริงนี่เล่นไม่ได้นะ เกมมันในณโลกณปัจจุบันถือว่าเกมมันช้าพอสมควรนะอย่างเงี้ย คือรูปแบบเกมเพลย์อันนี้มันหมดยุคไปนานมากแล้วอ่ะมันไม่มีคน ใช่ เล่น มันต้องปรับอ่ะถ้ามันจะให้เล่นได้ดีกว่ามันต้องปรับแต่ผมชอบกราฟิกนะบอกตรง ใช่กราฟิก ดูดีเลยอะ ชอบมากอะอย่างเงี้ยไม่แล้วอันนี้มันคือมึงใช้ Unreal Engine เหมือนเดิมไม่ใช่ไหมนะ ใช่แต่ความเจ๋งที่ต่างออกไปจากแนวแบบแทคติกหรือแนวเอ็นเบมทั่วไปเลยคือมันมีการเล่นกับแอนิเมนต์ของฉากด้วยอ่ะ It is of the utmost importance to survey the battlefield before taking action. ด้วยใช่ไหมโอ้โหเท่ชิบเป่ง Throughout the story, you will be faced with ผมชอบนะใครเฉยๆผมชอบสไตล์นี้ of situations. แต่ว่าต้องดูเนื้อเรื่องอีกอะ Utility. เพราะว่าจุดแข็งของไฟเอ็มเบมกับออกโตพาดมันคือเรื่องไง Your decisions will establish your conviction, affecting how the story unfolds and who will join your cause. Once more, I would ทำไม ask เรา you, นิ่งกันขนาดนี้ละ4 คน do we or ความตื่นเต้นตอนต้นรายการเราหายไปไหนกันหนวดครับเนี่ย มันก็เฉพาะทางกับมึงอันเนี้ย ผมบอกเลยนะฮะทุกคนตอนที่ผมพูดไปตอนต้นผมขอ เฮ้ยไอ้มาว่ะไม่หลับไม่นอนหรือว่าน้องไอ้ มีอะไรน่า แกนั่นแหละไม่หลับไม่นอนหรือไง วัยรุ่นอเมริกา
อ๋อมันวัยรุ่นอเมริกาเหรอ วัยรุ่นอเมริกา มาทั้งคอตอมาทั้งไอ้เลยเว้ยอะไรวะ คอจอก็วัยรุ่นอเมริกาอยู่แล้ว ไอก็วัยรุ่นอเมริกาอยู่ โอเคโอเค เขานอนคนละไทม์ไลน์กับเรา ถูกต้องนอนเข้าอเมริกานอนกี่โมงก็นอนเวลานั้นแหละ Triangle strategy, a brand new เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาร์มเราต้องช่วยกันว่ะมีคนพิมพ์มาว่ะมาอีกแล้วว่ะพวกสาวพวกพี่เอกว่ะ For more โอ้โห information, ปีหน้า after this อ๋อ presentation, แล้วยังไม่ได้ใช้ชื่อนี้ เดโม เดโมมา เดโมปล่อยเลย หลังจบพรีเซนต์นี้เขาปล่อยเดโมให้เล่นเลย โอ้ ปล่อยเดโมมาแต่ว่ามึงเล่นจริงปีหน้า โอ้โห โอ้โหมึงต้องไปทวงเครื่องคืนก่อนนะโม และที่ว่าจะเป็นเกมที่ออกเฉพาะครึ่งปีแรกนี่ก็คือเดโมก็นับใช่ไหม โอเค มันขี้โกงยังไงชอบคนนะ ใช่ครับมึงโฆษณายาวมาก แต่มึงออกปีหน้าแล้วชื่อมึงยังไม่มีด้วยนะ เพราะเมื่อกี้ไอ้ Triangle Strategy มันเป็นแค่ชื่อโปรเจกต์เฮ้ย Star Wars ว่ะ Star Wars เดี๋ยวนะ หรือว่าไอ้นี่เปล่า Fortnite Republic Commando เปล่า Star Wars Hunter เฮ้ยเดี๋ยวซิง อันนี้ก็21นะ Hunters is a ฟรีดูเพลย์แน่เลยว่ะ online game set between อ episodes อนไลน์เกม in this third-person shooter coming to Nintendo Switch in 2021. เพราะว่าฟรีดูเพลย์นี่เป็นทางที่เหมาะกับสวิชเหมือนกันนะ อันนี้ Fortnite แน่เลย Ignore the camera. ใช่ไหมวะเนี่ย ใช่ไหมอันนี้ก็ไอ้นี่นั่นแหละ เฮ้ย EA ว่ะ For different reasons. Gorgon love battle. Gorgon เฮ้ยใช่เกม Spear of misery. อะไรวะเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยอันเนี้ย A princess is supposed to lead. อะไรเนี่ย อันนี้งง Power waiting for a hero. My line of work, bullets are อันนี้ constantly. CSGO ใช่ปะ กูไม่รู้เลยอ่ะ อันนี้ World of Warcraft Just once, I'd like to catch one of them bullets. You know. ไม่แต่เมื่อกี้ไอ้ตัวสเลดที่เอามาตีมันมีรูป EA อยู่กูเลยงงไง แต่ว่าโมเดลเหมือน Fortnite เลย Look, it's simple. Gorgon want new weapon. In Knockout City. แล้วแบบมาสไตล์ตลกนี่กูพาไปคิดฟอร์ดไนท์อ่ะ อ้าว อ้าว อะไรของมึงอ่ะ มาแนวฉีก เกมอะไรอ่ะ ดอทบอลเหรอจะเป็นดอทบอลแบบไอ้นี่เหรอ Let's find out what sound your face makes. อยู่หน้าเล่นนะเนี่ยอันเนี้ย เปลี่ยนนินจาร่าเป็นดอทบอลเฮ้ยมีเครื่องร่อนด้วยฟอร์ดไนท์เหรอฟอร์ดไนท์หมดใหม่ เหรอ ไม่น่าใช่ Fortnite ไม่น่าใช่ Fortnite ไม่น่าใช่หรอกแต่แบบอะไรอ่ะ มันคือเกมอินดี้อ่ะ Can't believe we're losing to a bunch of. Lost it! Can't believe we're losing to a bunch of dairy farmers. Okay, team. They may have won the battle, but not the war. Hey, can we redesign our characters? You're not a team if you're not wearing a uniform. Max, this is a war zone, not a bloody fashion show. Pass to me. What? Interview's over. Oh, come on, man. One more game. The fight for survival starts now. Hang on tight, because you're all going to play a little game of fate for me. From the creators of the Danganronpa and Zero Escape series comes a fight for your life, literally. Disoriented and trapped in an underwater theme park, the 12 of you, known as the Go-Getters Club, must now survive this game of fate at all costs. I don't want to die yet. Sorry to scare you all, but the game is canceled. The game is suddenly called off. You escape the theme park and get a glimpse of Japan, but everyone's vanished. Set off on a captivating journey across the country that blends side-scrolling action with suspenseful narrative. Be the one behind the whole game of fate. As you make your way back home to Tokyo, you'll alternate between working solo and teaming up with the group to overcome challenges and monsters that stand in your way. What awaits you all at the end of your journey? The battle for survival begins in World's End Club.
venturing onto Nintendo Switch May 28th. Wield the powers of Olympus with the physical release of Hades. Hades, the critically acclaimed dungeon crawler and recipient of multiple Game of the Year awards, is getting a physical release on Nintendo Switch. This version comes with a couple of extras to assist you on your journey out of the underworld. The first is a PC download code for the Hades original soundtrack. It's packed with 2.5 hours of blood-pumping music composed by Darren Korb, known for his work on previous Supergiant titles like Transistor and Bastion. The second is a 32-page full-color character compendium featuring portraits of the game's vibrant cast of gods, ghosts, and monsters, all by Supergiant's art director, Gen Z. And let's not forget the game itself, offering dozens of hours of exhilarating action paired with a compelling story. Escape the underworld again, or for the first time, with the physical version of Hades on March 19th. 3 deadly action games, 1 masterful collection. Ninja Gaiden Sigma, Ninja Gaiden Sigma 2, and Ninja Gaiden 3 Razor's Edge are coming to Nintendo Switch as the action-packed Ninja Gaiden Master Collection. You are the legendary ninja Ryu Hayabusa, fighting against a great evil with battle skills that are second to none. Wield an arsenal of killer weapons, each offering a playstyle with different set of lethal skills, along with ruthless ninjutsu to swiftly take down enemies. Quickly gauge your opponent's movements while unleashing fast and frenzied combos. And team up with other super ninjas in your quest to fulfill your destiny. All previous downloadable content, including costumes and game modes, are included. Revel in the intensity of Ninja Gaiden in one dynamic collection. Ninja Gaiden Master Collection slices its way onto Nintendo Switch summer 2021. More battles are coming to Hyrule Warriors Age of Calamity. There's even more coming to Nintendo Switch. Bravely Default 2 is almost here. 4 Heroes of Light will soon embark on a journey to restore the crystals. Use the job system to develop your characters and master the Brave and Default commands to emerge victorious in turn-based battles. I live to fight. Veterans and newcomers to the series can enjoy this brand new story on February 26th. A new trailer for Bravely Default 2 will be revealed following this presentation. The game can be pre-ordered on Nintendo eShop. An updated demo is also available. The latest installment in the legendary Ghosts and Goblins series comes to life. As the brave knight Arthur, you'll unleash weapons, spells, and skills to battle monsters across challenging stages within the Demon Realm. Local co-op play is also available for the first time. Help Arthur in his quest with one of 3 supporting characters. Barry for defense, Carrie for transportation, or Archie for bridges. Ghosts and Goblins Resurrection launches February 25th. Pre-orders are available now on Nintendo eShop. 8 protagonists, 8 captivating journeys. Saga Frontier has been remastered for Nintendo Switch. Travel through a stunning sci-fi world with any of the protagonists, each with their own stories. With the addition of the playable protagonist Fuse, new gameplay features, exhilarating battles, and a new scenario for the protagonist Acellus, Saga Frontier Remastered is an adventure not to be missed. The game launches April 15th. Apex Legends is storming onto the Nintendo Switch system. This free-to-play battle royale features a growing roster of powerful contenders named Legends, strategic combat, cross-platform play, and more. All players on Nintendo Switch can get an all-new Legendary Pathfinder skin,
and 30 free levels for the Season 8 Mayhem Battle Pass. Plus, for the first 2 weeks after launch, earn double XP when you play on Nintendo Switch. Fight for fortune, fame, and glory when Apex Legends enters the fray March 9th. How's it going so far? There's still a little bit more to show you in today's Nintendo Direct, so we hope you'll stick with us. Next, please take a look at this. Hello there, I'm Eiji Aonuma, producer of the Legend of Zelda series. I'm sure a lot of you saw me and thought there might be news about the sequel to the Legend of Zelda Breath of the Wild game. Unfortunately, we don't have anything to share right now. We apologize. Development is proceeding smoothly, and we should be able to bring you some new information this year. For now, we'll have to ask you to wait just a bit longer. While you're all waiting, however, this Legend of Zelda game will be coming to Nintendo Switch. Please take a look. Dạ, gameที่มันอยากเล่นเหรอ What you've just seen is The Legend of Zelda Skyward Sword HD. This game originally released in 2011 on the Wii console, and now it's coming to Nintendo Switch. The Legend of Zelda Skyward Sword featured a control scheme in which players would use the Wii Remote Plus controller as a sword and the Nunchuck controller as a shield. With the increased processing power of the Nintendo Switch system, the controls here are smoother and even more intuitive. And we've recreated the controls for the sword and the shield here by having the player hold 2 Joy-Con controllers. The Joy-Con controller in your right hand is the sword. Swing it to have Link swing his sword in the game. ต้องออกเรียกชั่นด้วย The Joy-Con controller in your left hand is the shield. By lifting the controller, you can raise the shield to block enemy attacks. You can perform other actions like using both controllers to wield a bow and arrow. These physical movements add a sense of urgency and tension to combat. But we've also made it possible to play the game with button controls to ensure it can be played in handheld mode or on the Nintendo Switch Lite system. After mulling over how to assign different gameplay elements to different buttons, we decided to apply the sword motions to tilting the right control stick. Tilt the stick down when you want to swing the sword downward. To swing to the right, to the left, or diagonally, just tilt the stick in the respective direction. Here's something else we've been working on. Specially designed Joy-Con controllers. The right Joy-Con controller is themed after the Master Sword, while the left features a Hylian shield motif. The Legend of Zelda Skyward Sword, as the game depicting the earliest story in the Legend of Zelda timeline, details the events around the creation of the Master Sword itself. We hope that people who played the original game on Wii, and those playing it for the first time, will enjoy discovering the origins of the Legend of Zelda. แต่ก็ขี้เกียจซื้อใหม่ The Legend of Zelda Skyward Sword HD launches July 16th. Following this Nintendo Direct, you'll be able to pre-order the game on Nintendo eShop. And the specially designed Joy-Con controllers will launch on the game's release day at your local retailers. Many of you may already know this, but The Legend of Zelda Skyward Sword was the last original console game prior to The Legend of Zelda Breath of the Wild game, and it was still following the established conventions of The Legend of Zelda. However, it gave a glimpse into many features and innovations that would eventually be adopted in The Legend of Zelda Breath of the Wild. Using the sailcloth to descend in midair, a stamina gauge that depleted as you scaled walls with vines or ran. Even the concept of collecting items to upgrade gear. I hope those of you who've played The Legend of Zelda Breath of the Wild will give this game a try as well.
please look forward to The Legend of Zelda Skyward Sword HD. Well, what did you think? The Legend of Zelda Skyward Sword has been optimized for Nintendo Switch. It includes intuitive motion controls and button controls by tilting the right control stick. Okay, the next game will be our last announcement for today. Please take a look at this. Top สวยtop สวยtop สวยนกอ้วนโลคู่ขนานเปล่าภาพสวยดีปีนี้บอกไม่ต้องเล่น What you've just seen is the latest installment in the Splatoon series, Splatoon 3. This game is scheduled to launch in 2022, so it'll be a while. We hope you'll stay tuned for more information at a later time. Today, we showed you a sampling of games coming to Nintendo Switch. A variety of games are in development, and we look forward to sharing more news with you in the future. That's all for today's Nintendo Direct. Thank you for watching.ไปกูไปนอนต่อแล้วเฮียใช่ไหมเจอกันเนี่ยกูไปนอนต่อแล้ว